bakhona oosolwazi izinto ezikwazi ukukucaphukela kunjalo nje umcaphukelo wazo uva apha emagxeni. Zikhona into ezinobuchule bokucaphukela umuntu xa ukucaphukela uva apha emagxeni uba yeyi ndithwele ukucathukelwa ngabathile bengekho bona kodwa iqatha bona uva apha emagxeni uba uthwele ukucaphukela. Zikhona iinjingalwazi ezinjalo esinesakhono sokukwa ezithi miyekeleni kuthi myekele kum kumcaphukela ngokwam myekeleni kum. Zikhona iinjingalwazi ezikwazi ukwenza loo nto kodwa mphulaphula mhlobo wenene inene ilitye abalicekisa akhe athe litye asizokulisebenzisa ngoba li-useless. Alinakwakhe alinawuya